Bugün sizlere şifalı bitkilerimize sığır kuyruğu veya diğer ismiyle sığır dili bitkisini sizlere tanıtmak istiyorum. Bu genellikle kırsal kesimlerde, kayalık işlerinde, tarla işlerinde hemen hemen her yerde Türkiye'mizde bol miktarda bulunan bir bitkidir. Bunun boyu genellikle 1 metre, 1,5 metre civarında olur. Bu bitkimizin yapraklarından ve çiçeklerinden faydalanılır. Bu bitkimizin yaprakları körpeyken yemek olarak kullanılabilir. Yani şifalı bir bitkidir. Çiçekleri ise sarı renkli olup bu çiçekler toplanıldıktan sonra gölge bir yerde kurutulur. Ondan sonra bu çiçekler şöyle bir dal koparacağım buradan. Yani o da çok sert. Şöyle diyelim, koparayım. Şu kadar. Bir bardak suda, sıcak suda 5 dakika demlendikten sonra sabah akşam bal karıştırılarak içilir. Ve bu bitkimizin o kadar çok faydası vardır ki bunlar sayılmayacak derecededir. Solunum yollarına, karaciğere fayda sağladığı gibi aynı zamanda da balgam söktürür. İltihaplara karşı çok etkilidir. Karaciğer kanserini önler. Boğaz enfeksiyonlarını yok eder. Bağırsakları düzenler. Cilt ve deri hastalıklarında çok faydalıdır. Sivilce, akne, egzama, sedef hastalıklarına iyi gelir. Soğuk algınlığına karşı, yani gribal enfeksiyonlarda, bronşitte, astımda, koa hastalıklarında çayı çok faydalıdır. Kulak enfeksiyonlarına ve ağrılarına, çınlamasına yağı çok faydalıdır. Bir damla bunun yağını çıkardıktan sonra kulağa akıtılırsak bu kulak çınlamasını, kulak ağrılarını keser. Terlemeyi hızlandırır, vücudu zayıflatır. Damar sertliklerini önler. Kalp spazmı, kalp krizi, felç gibi rahatsızlıklara iyi gelir. Besinleri bozulmaktan kurtarır. Bu gıdaların içerisine bunlar kurutulduktan sonra konulursa, yani gıdaların bozulmasını önler. Romatizma ve kireçlenme olan bölgelerde yapraklarını ezip lapa halinde o bölgeye sarılırsa fayda sağlar. Aynı zamanda yaprakları bunun yine lapa halinde ezilip konulduktan sonra açık yaralarda çok etkilidir. Görüldüğü gibi bu. Yine dediğim gibi bu akciğer rahatsızlıklarında, bronşitte, koa hastalıklarında çok fayda sağladığından dolayı göğsü yumuşatır. Karın ağrısına iyi gelir. Sakinleştirici ve ağrı kesici özellikleri vardır. Güneş yanıklarında çok faydalıdır. Sinirleri yatıştırır. Solunum yollarını açar. Güneş yanıklarında bunun yağı çok faydalıdır. Sığır kuyruğu yağı, çiçek ve yapraklarını bir kavanozu üzerine doldur. Ondan sonra üzerine
zeytinyağı ilave ettikten sonra 1 ay 2 ay bekletilir. Sıkılıp ondan sonra bunun yağı çıkar. Ve bu yağ kulak enfeksiyonlarında, ağrılarda, cilt lekelerinde, hatta içildiğinde kabızlığı dahi önler, kilo verdirir. Mantarlarda, bakterilerdeki vücuttaki ödemleri atar. Mantarlara çok faydalıdır. Dediğim gibi bu bitkinin yapraklarından ve çiçeklerinden faydalanılır. Daha eski insanlarımız bunu kuruduktan sonra yumuşak esnek olduğundan dolayı çalı süpürgesi şeklinde de bunu kullanırlar. Çünkü kırılması çok zor bir bitkidir. Görüldüğü gibi. Ama aşırı derecede çok kullanılmaması gerekir. Onun için doktorumuza danışarak kullanırsak daha fayda sağlayacağından emin olabilirsiniz. Hepinize sağlıklı, güzel, şifalı günler dilerim.